ʻIa ora na Arue. Bon sabbat à l'église de Arue. ʻOaʻoa rahi te ʻāmuiraʻa mai i roto ia ʻoutou i teie poʻipoʻi tāpati. C'est une immense joie pour moi d'être parmi vous en ce matin sabbat. Nō te tahi ʻaita i ʻite i tō rātou vai vau, ʻo Pāpā Raʻi Tony tōʻu iʻoa. Certains parmi vous ne me connaissent pas, donc je m'appelle Tony Papa Raʻi. Nāʻu ia e haʻapaʻo ra tā tātou fare ʻauri e tae noa atu i tā tātou parau fare maʻi. Je suis donc aumônier, donc assigné par la mission auprès de la prison et auprès de nos hôpitaux. Tōʻu tere i teie mahana nei, nō te hiʻo faʻahou ia te huru tā tātou fārereiraʻa i te fare maʻi. Donc le but de ma visite parmi vous, c'est pour venir tâter un petit peu le terrain et voir comment ça se passe ici chez vous. Te ava teie tātou faʻanaho atu ai i te reira tāpura ʻohipa. Et ce sera donc mon programme pour cet après-midi. Nā reira e faʻatae atu i te tāpaʻo o te aroha i te mau mero ʻĒtārētia nō ʻAuae. Donc je voudrais saluer également donc les frères et sœurs de Auae. Tae noa atu i te mau feiā i te fare ʻauri. Et de même que ceux qui sont donc à la prison. Tae noa atu i te mau feiā i Rimatara, Rurutu, nō te mea nā reira atoʻa mai ra vau. Et ainsi que ceux qui sont donc de Rurutu et Rimatara. Et Rimatara. Parau mai, ʻaere na atu e tahi tei faʻatae atu i tō mātou tāpaʻo aroha. Et ils vous transmettent également leurs salutations fraternelles. Matahiti 1985. Donc en 1985. 85. Nō te taime mātāmua vau i tomo mai i te fare pureraʻa i ʻō nei Arue nei. Et c'est la première fois que j'entre dans cette chapelle de Arue. Teie rā mai te huru terā noa hoʻi ia fare rauru, mea rauoro ra. C'était donc l'ancienne chapelle avec donc un palmier de cocotier. E te reira matahiti, terā mahana tāpati mātāmua, ʻua tītau manihini vau e māmā Tau, māmā o tō tātou taeaʻe Philippe. Donc j'ai été invité par donc la mère de notre frère Philippe, Mama Tau. E nō te taime mātāmua tōʻu ʻāʻau i putapū ai i te ʻevaneria a te ʻĒtārētia Adventiste Mahana Hitu. Et c'était la première fois aussi que mon cœur a été touché par le message, l'évangile adventiste. E tāʻu tuhaʻa i te poʻipoʻi tāpati, e nehenehe tō ʻāʻau ʻia putapū atoʻa. Et mon objectif ce matin, que nos cœurs à tous puissent être aussi touchés ce sabbat matin. Psaume 60, verset 14. Taramo 60, ʻīrava 14. Ceux qui ont leur Bible, prenez votre Bible. Te taʻata e Pīpīria tāna, ʻa rave mai na tā tātou Pīpīria. Il y avait une version qui vient d'être lue tout à l'heure. Hōʻē tuhaʻa o tē taiʻohia mai nei ʻāruʻe iho nei. Mais moi, je préfère cette version. Mea au ana au i teie nei faʻahitiraʻa nei. Psaume 60, verset 14. Taramo 60. Celui ou celle qui a trouvé dit Amen. E ʻo tē ʻitehia, parau na, ʻāmene. Vas-y. Ah, dans d'autres versions, avec Dieu nous ferons des exploits. E nā roto i te mana o te Atua, e rave tātou i te mau ʻohipa faʻahiahia. Pour vous, c'est quoi un exploit ? E aha te ʻohipa maere, faʻahiahia? C'est quoi un exploit ? E aha te reira mea? Quelque chose d'extraordinaire. Hōʻē ʻohipa faʻahiahia roa. Quelque chose de fantastique. Hōʻē ʻohipa i te nehenehe e parau. J'aimerais vous poser une question. Te tahi uiraʻa nō tātou. Si par exemple, un de ces jours, votre petit motuʻa vient et vous demande, Papi, mamie. Haere mai nei tā ʻoutou moʻotua parau ia ʻoutou ē, mami, papi. Le verset dit, avec Dieu, nous ferez des exploits. Tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava ē, i pīhaʻi i te Atua, e nehenehe tātou e faʻatupu i te mau mea. Dis-moi un peu, papi et mamie, quel exploit est-ce que tu as fait avec ton Dieu ? Faʻaʻite mai nei ʻoe, e aha te ʻohipa faʻahiahia tā ʻoe e nehenehe e rave e tō ʻoe ra Atua. Papi, voilà, papi. E faʻaroʻo mai na te metua tāne. Tu sais, papi, tous les sabbats, il va à la messe. ʻIte mai ʻoe, pauroa te tāpati haere ʻōna i te pure. J'aimerais vous poser une question. Venir à la messe le sabbat, c'est un exploit ? Haere mai te pureraʻa, e ʻohipa faʻahiahia terā? Ceux qui sont pour. Rātou tē parau ra ē, ʻoia, e ʻohipa faʻahiahia. Haere mai te pure. Ceux qui pensent que le sabbat, venir à la pureraʻa, c'est pas un exploit. Rātou tē manaʻo ra, haere mai te pureraʻa, e ʻere te ʻohipa faʻahiahia roa. C'est pas un exploit. E ʻere te ʻohipa. Vous savez, lorsque je suis allé à Rimatara, ʻIte mai ʻoutou i tōʻu rātere atu i Rimatara. Le lundi matin à 5 heures du matin. I te Monirē poʻipoʻi i te hora 5. Le vendredi matin à 5 heures du matin. E te Farairē poʻipoʻi hora 5. Le dimanche matin à 5 heures du matin. E te dimanche poʻipoʻi roa hora 5. La cloche du temple protestant sonne. E te taʻi ra te oe. Sans compter leur messe aussi du matin, dimanche. Mā te ʻore taiʻo i te pureraʻa poʻipoʻi. Sans compter le putuputuraʻa du soir. E mā te ʻore te taiʻo putuputuraʻa. J'ai fait le total, ça fait à peu près cinq pureraʻa par semaine. E fātata ia e pae pureraʻa i te hepetoma. Église adventiste. ʻĒtārētia nei. Le mercredi soir. Pō mahana toru. Et le sabbat. E te mahana tāpati. C'est un exploit, ça ? Mea faʻahiahia ānei te reira? Vous allez dire à votre petit motuʻa. E parau paʻi ʻoutou i tā ʻoutou ra moʻotua. Tu sais, papi aussi. ʻIte mai ʻoe, Papi. Lorsqu'il y a des campagnes d'évangélisation, Tupu nei te mau pororaʻa ʻevaneria. Papi, il est toujours présent. E tae noa mai nei hoʻi tō Papi. Votre moʻotua vous dira, E parau mai tā ʻoutou moʻotua ia ʻoutou. Papi, tous les samedis, Papi, pauroa te mau tāpati. Tous les dimanches, Pauroa te mau dimanche. Et même dans la semaine, E i roto o te hepetoma. Les témoins, ils vont prêcher. E tē haere ra ʻōna e. C'est vrai ou c'est faux ? Parau mau ānei, ʻaore rā hape. Donc, pour lui, c'est pas un exploit. ʻOia, nōna, e ʻere te ʻohipa faʻahiahia roa. Pour vous, c'est quoi un exploit ? Nō ʻoutou, e ʻere paʻi te ʻohipa faʻahiahia roa. Je ne sais pas si vous avez entendu parler de cet homme, Philippe Croizon. Faʻaroʻo ʻoutou te parau nō te taʻata Philippe Croizon. Vous avez entendu son histoire ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou tōna ʻāʻamu. En 2010, le 18 septembre 2010, Matahiti 2010, 18 nō tetepa. Cet homme avait décidé de traverser la Manche à la nage. ʻUa ʻōpua teie nei taʻata e ʻau nā roto i teie nei moana rahi. Peut-être vous allez me dire, vous aussi, vous pouvez le faire. Pēnei aʻe hōʻē roto i tātou rā, Peut-être pasteur aussi va me dire, moi aussi, je peux le faire. Nehenehe atoʻa paha te taeaʻe nei e parau iāʻu, ʻo ʻoutou nehenehe atoʻa e ʻau. Mais laissez-moi vous raconter son histoire. Faʻatiʻa mai ʻoutou iāʻu e faʻatiʻa atu tōna ra ʻāʻamu. Cet homme, un jour, il est allé sur le toit de sa maison. Teie taʻata te hōʻē mahana ʻua tomo i niʻa i te tafare tōna ra fare. Pour changer l'antenne de la télé. Nō te taui i teie nei mātini haruharu uira i niʻa i tōna tafare. Et cet homme a reçu une décharge électrique. E ʻua haruhia teie nei taʻata i te uira. Mais l'histoire nous raconte qu'il a reçu une décharge électrique de 20 000 volts. Tē faʻatiʻa ra te ʻāʻamu 20 000. Regardez sur les poteaux électriques, vous voyez les fils. Un fil, il fait 1000 volts. Tē ʻite ra tātou terā niuniu teitei roa i niʻa. Donc, les trois qui sont en haut, ça fait 3000 volts. E terā i niʻa roa, 3000 ia. Pūai. Vous touchez un fil, ça y est, vous êtes un homme, une femme morte. E tāpeʻa noa te hōʻē niuniu ʻua oti. Mais lui, il a reçu 20 000 volts. ʻŌna rā, 20 000 tāna i fāriʻi. Tout de suite, sa famille l'a emmené à l'hôpital. Ruhia atu ra faʻahou i te fare maʻi. Et pour le maintenir en vie, E nō te tāpeʻa ana i roto i te ora. Les médecins étaient obligés de lui couper les pieds et les mains. E au te mau taote tāpū tōna nau rima, tāpū tōna nau ʻāvae. Et cet homme, un jour, lorsqu'il est sur son lit de convalescence, E te hōʻē mahana tei niʻa ʻōna i tōna roʻi i te fare maʻi. Il regardait une émission Thalassa. E tē mātaʻitaʻi ra ʻōna te fare, mea te ʻāfata teata Thalassa. Il avait vu une femme qui s'appelait Alison, c'était une Anglaise. Tē vai ra tāna vahine ʻo Alison te iʻoa. Cette femme avait traversé aussi la Manche à la nage. Teie atoʻa vahine, ʻua ʻau atoʻa ʻōna nā roto i teie nei moana rahi. Alors lui, il s'est dit, lorsque je vais sortir de l'hôpital, Nā ʻō ra ʻōna ē, ʻia ora anaʻe mai vau mai roto mai te fare maʻi. Je vais traverser aussi la Manche à la nage. E ʻau atoʻa nā roto i teie nei miti ʻaʻano. Il a dit ça à sa femme. ʻUa parau ʻōna i terā parau i tāna ra vahine. Sa femme lui a dit, lorsque tu avais les pieds, lorsque tu avais les mains, E nā ʻō atu ra te vahine, te taime e rima noa tō ʻoe. C'est là que tu allais à la plage. E te reira te taime e nehenehe ʻoe e haere. Et là, t'as plus rien. Teie nei, ʻaita tō ʻoe rima, ʻaita e ʻāvae. Tu veux traverser la Manche à la nage. Nehenehe e ʻau nā roto i teie nei miti ʻaʻano. Vous savez, elle fait combien de long ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha te ʻaʻanoraʻa teie nei miti? Ceux qui sont partis en France. Rātou ʻo tei rātere i te fenua Farāni. On m'a dit que l'endroit le plus près, il fait à peu près 30 kilomètres. E te vāhi fātata roa e 30 ia kilometera. Donc, c'est d'ici jusqu'à, je sais pas où. Ia, haere roa atu ia. Papara. Voilà. D'ici jusqu'à Papara. Mai ʻō nei ʻārue, haere atu i Papara, te ātea. Eh bien, cet homme, Teie nei taʻata. Le 18 septembre, 18 nō tetepa. Au moment où il devait prendre le bateau pour traverser la Manche, Te taime ʻōna e utahi ai i te poti, nō te ʻāfaʻi ana i te miti. Même les gardes côtières de la France lui ont dit, hey, c'est peut-être le meilleur moment de renoncer à ton projet. Parau mai ra te mau taʻata iāna, ei, ʻeiaha paha tāmata, ʻeiaha paha e rave te reira mai. Mais cet homme, têtu comme il est, Teie rā taʻata nō tōna manaʻo onoono. Il a voulu traverser. Hinaʻaro hoʻi ʻōna e ʻau. Il a quitté les côtes anglaises à 8 heures du matin, c'était un samedi. Faʻaruʻe ʻōna i te fenua Peretāne i te hora 8 i te poʻipoʻi, e tāpati taua poʻipoʻi ra. On dit que lorsque son entraîneur l'a vu nager, Tē nā ʻō ra tōna taʻata faʻaineine i tōna ʻiteraʻa iāna i te ʻau. Il s'est dit que Philippe mettrait 25 heures pour traverser. Tē nā ʻō ra ʻōna e 25 hora. En plus, il faut pas oublier, la Manche, il y a plusieurs navires qui traversent. E ʻeiaha e moʻehia hoʻi mā, rave rahi te mau poti e nā niʻa nei i te miti. Et il y a aussi du courant. Tē vai atoʻa ra te ʻōpape. Il avait réussi, il est parti de 8 heures du matin. Il a atteint les côtes françaises à proximité à 21 heures 13 minutes. E ʻua taehia ana i terā hiti, i terā atu pae, 21 hora 13. Sans les pieds, sans les mains. ʻAita e rima, ʻaita atoʻa e ʻāvae, a mis 13 heures et 13 minutes pour traverser. Terā ia, ʻite ra mai tātou, 21 hora 13. C'est un exploit. Terā, e ʻohipa faʻahiahia. C'est pas un exploit, ça ? E ʻere ānei? Deuxième. Te piti. Je sais pas si vous avez déjà entendu parler de cet homme, Erik Weihenmayer. Faʻaroʻo ānei ʻoutou te parau teie nei taʻata? C'est un Allemand qui a grandi en Amérique. E purutia teie ʻo tē paʻari i te fenua Marite. Un séjour, il voulait monter sur le mont le plus haut, Everest. Hōʻē mahana hinaʻaro ʻōna i taʻu mai niʻa i te mouʻa teitei roa o teie nei ao. Vous savez, il fait combien à peu près de haut, hein ? E aha tōna teitei, mouʻa Everest? 8800 et quelques mètres de haut. 8800 tiʻahapa mētera i te teitei. Alors, il a été suivi par une chaîne américaine, l'on appelle CNN. E ʻua ʻāpeʻehia ʻōna e te tahi mau taʻata pata hōhoʻa CNN. Il est parti le mois de janvier. E ʻua faʻaruʻe ʻōna i te ʻāvaʻe tenuare. Et il a atteint le sommet le mois de mai, le 21 mai 2003. ʻUa tae ʻōna i niʻa roa i terā ʻāvaʻe mē, 2003. Mais son histoire, tōna ra ʻāʻamu, à 13 ans, 13 matahiti. Il est devenu aveugle. E ʻua pō tōna mata. Il voyait plus rien. ʻAita ʻōna i ʻite faʻahou hōʻē noa ʻohipa. Là, il a 24 ans. E ʻū nei 24 matahiti tōna. Il a gravi le mont Everest. E ʻua taʻu mai ʻōna terā mouʻa teitei roa i te ao nei. Ça, c'est un exploit. Ā, e ʻohipa faʻahiahia terā. Avec Dieu, nous ferons des exploits. E te Atua atoʻa, e rave tātou te mau ʻohipa maere. J'aimerais vous expliquer aussi des personnes qui ont fait des exploits avec Dieu. Hinaʻaro atoʻa e tātara ia tātou te mau taʻata ʻo tē rave te mau ʻohipa maere e te Atua. Vous avez entendu parler de cette femme, Agnès. Faʻaroʻo ʻoutou te parau te vahine ʻo Agnès. Ça, c'est son nom, hein. Tōna terā iʻoa. C'est une Libanaise. E vahine Libane teie. En 1942, elle avait décidé de partir en Inde. Matahiti 42, ʻua ʻōpua ʻoia i te rātere i te fenua Initia. Après, au couvent, elle se disait, c'est pas normal. I muri mai, i roto i te vāhi haʻamoriraʻa nā te mau vahine. Dans le couvent, nous avons tout. Tē nā ʻō ra te mau mea atoʻa tā mātou e vai nei. Et à l'extérieur, il y a plusieurs personnes qui meurent de faim et qui souffrent. E i rāpae mai, rave rahi mau taʻata tē pohe ra te poʻia, tē pohepohe nei. Et puis cette femme est allée voir, cette sœur est allée voir les prêtres à l'époque. E terā vahine, haere ʻōna fārerei i te mau pereputero. Pour leur dire, voilà, j'avais décidé de sortir du couvent. E ʻua parau ʻōna e faʻaoti vau, e haere vau i rāpae i teie nei vāhi. Et Jésus m'a dit, tu vas construire des orphelinats. E ʻua parau mai Ietu iāʻu, e patu ʻoe i te mau vāhi e riro noa i te mau tamariʻi. Vous savez, elle avait combien à l'époque ? ʻIte ʻoutou e hia terā tau? Elle avait 20 cents. E 20 noa tāra i te... Elle disait au responsable, voilà, j'ai 20 cents. Tē nā ʻō ra ʻōna 20 tāra noa tāʻu i roto i tōʻu rima. 20 cents, ça fait 20 francs CFP. E tā tātou ia, e 40 tāra, tā tātou moni. Lorsqu'elle avait dit ça au responsable, tous les responsables lui ont dit, t'es malade. Nā ʻō atu te mau faʻatere, avec 20 cents, tu peux même pas acheter un sac de ciment. E 20 farāni. Et toi, tu veux construire un orphelinat. Nā ʻō ra ʻoe e hāmani hōʻē fare nā te fāriʻi i te mau tamariʻi. En plus, pas un orphelinat, des orphelinats. E tē parau ra ʻoe ʻeiaha hōʻē, mea rahi te mau fare fāriʻiraʻa te mau tamariʻi. Vous savez qu'est-ce qu'elle a dit ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha tā terā vahine pāhono? À l'époque de Jésus. I tāna tau Ietu. Avec deux. E piti. De quoi ? E piti hā? De pain ou de poisson ? E piti iʻa, e pae faraoa. Cinq pains, deux poissons, pas deux poissons et cinq. Voilà. Ok ? E pae faraoa e piti. Elle a dit, les 20 cents, je vais mettre dans la main du Christ. Parau ra, e terā noa moni iti e tuʻu i roto i te rima o te Metia. Et je suis sûr que Christ va faire des exploits. E ʻua ʻite vau nā Ietu e faʻatupu te mea. Elle est morte en 1999. ʻUa faʻaruʻe mai teie nei vahine matahiti 99. Avant de mourir, elle a réussi à construire plusieurs orphelinats. Hou teie vahine i faʻaruʻe mai ai, mea rahi te mau fare tāna i patu, hāmani. Voilà cette personne. Teie nā taua vahine. Vous connaissez sûrement cette personne. Maori ʻoutou ʻo vai terā vahine, e? Mère Teresa. Metua Teresa. Alléluia. Teie. Une autre personne. Te tahi atu ā taʻata. Je pense que vous connaissez ce pasteur, c'est un de nos pasteurs. ʻUa ʻite ʻoutou ʻo vai teie nei hōʻē o tō tātou mau ʻorometua. Il s'appelle David Gates. David Gates. Il est parti en Colombie sans argent. Haere ʻoia i te fenua Colombia e ʻaita tāna moni. Lui, il est pasteur et en même temps pilote. E ʻorometua ʻōna, e paieti manureva atoʻa. Et en même temps médecin. E taote atoʻa. Lorsqu'il avait dit à ses enfants, voilà, j'avais décidé, avec son épouse aussi, ils avaient décidé de partir en Colombie. Nā ʻō atu ra ʻōna i tōna ʻutuāfare, e ʻōpua tātou, e rātere tātou i Colombie. Sans salaire. E ʻaita e moni, ʻaita e faufaʻa. Les enfants lui ont dit, là où on va, il y a de l'eau. Tē nā ʻō ra te mau tamariʻi, te vāhi tā tātou haere, e pape ānei tō reira? Le papa lui dit, oui, mais il faut prendre du seau, aller dans la rivière. E rave rā te fāriʻi, e tāpū mai i roto i te ʻānāvai. Papa, il y a du courant. Tē vai ra ānei te uira? Pas de courant. ʻAita e uira. À l'hôpital, il y a pas d'hôpital. ʻAita atoʻa fare maʻi i terā vāhi. Vous savez, aujourd'hui, ʻIte mai ʻoutou i teie nei mahana. Nous avons 10 avions grâce à lui. E 10 tō tātou manureva, maoti, auaʻe teie nei Il n'y a pas longtemps, il avait acheté une chaîne de télévision à 150 millions sans argent. ʻAita e maoro nei, ʻua hoʻo mai ʻoia i te hōʻē taiete faʻapūrororaʻa. La plupart d'entre nous, travail. E te rahiraʻa roto ia tātou e ʻohipa. Qui parmi nous a un avion ? ʻO vai rotopū ia tātou e manureva tō tātou i te fare? Pas d'avion. ʻAita e taʻata e manureva tōna? Train, pas de train. ʻAita e pereʻoʻo auahi paʻari? On n'a pas. ʻAita. Lui, il n'avait rien. ʻŌna, ʻaita hōʻē tāna te haʻamataraʻa. Aujourd'hui, il a 10 avions. Teie nei mahana, teie ʻoia. Deux hélicoptères. E piti tōna manu atoto nā te reva. Avec Dieu, nous ferons des exploits. E piha Ietu, e rahi te mea e tupu mai. Avec Dieu, nous ferons des exploits. E piha i te Atua, e rave te La question, comment ça se fait que vous et moi, nous ne pouvons pas faire d'exploits ? Te uiraʻa, nō te aha rā paʻi ia tātou e vaiiho nei, ʻaita e manaʻo. Comment ça se fait que vous et moi, nous ne faisons pas d'exploits aujourd'hui ? Mea nāhea tātou ʻaita e manuia i roto i teie nei tuhaʻa nei? Vous savez, c'est simple. Mea ʻōhie roa. Faut chercher le contraire de l'exploit. ʻIa tātou i ʻimi te mea taʻa ʻē, te mea maerehia. Savez-vous quel est le contraire de l'exploit ? E aha te mea taʻa ʻē i te reira? Ça, c'est moi, peut-être pour vous, c'est pas ça. Teie ʻo vau terā, e ʻere paha ʻoutou, ʻo vau paha teie. Terā. Pourquoi l'Église ne fait pas d'exploits ? Nō te aha te ʻĒtārētia e rave i te mau ʻohipa maere? Parce que les membres d'Église sont devenus des paresseux. Nō te mea, teie i te faito. Et dans la Bible, j'ai essayé de chercher des versets qui parlent de paresseux. E ʻua ʻite i roto i te Pīpīria te mau ʻīrava tē faʻahiti ra. Et moi, j'aimerais que lorsque vous allez sortir, avant de sortir, E hou tātou e haere atu ai. Vous allez prendre vos stylos, vous allez souligner ces versets parce que ces versets sont importants. E rave ʻoutou tā ʻoutou peni tara, rēni ʻoutou terā mau ʻīrava i roto tā tātou Pīpīria, mea faufaʻa roa. Premier verset, Proverbes 26, verset 13 au verset 16. ʻĪrava mātāmua, Māteri 26, ʻīrava 13. Pourquoi vous et moi, nous ne faisons pas d'exploits ? Nō te aha rā tātou e ʻore manuia i te faʻatupuraʻa te mau ʻohipa maere? Le premier verset se trouve, le verset 13. ʻĪrava mātāmua, ʻīrava 13. Ok, vous avez trouvé ? ʻUa ʻitehia e tātou? Le paresseux dit, Tē nā ʻō ra te taʻata hupehupe ē. Qu'est-ce qu'il y a ? Mea nāhea? Il y a un lion sur le chemin. Tē vai ra hōʻē riona i niʻa i te ʻēʻa. Il y a un lion où ça aussi ? Tē vai atoʻa ra te riona i hea? À votre avis, le lion, il habite où ? I hea ʻōna e ora ai? Normalement, le lion, il habite là. C'est pas vrai ? Il habite dans la savane. Tei roto ʻōna i te mouʻa, i roto i te ʻaihere. Mais pour le paresseux, le lion, il habite où ? E taʻata hupehupe, tei hea te riona? Pour le paresseux, le lion, il habite là. Nō te taʻata hupehupe, teie te riona i ʻō nei. Vous savez, à Auae, je m'occupe du ministère personnel, de l'évangélisation. Auae, ʻo vau te taʻata haʻapaʻo nō te tuhaʻa nō te ʻohipa ʻevaneria. À chaque fois qu'on fait des campagnes d'évangélisation, I te mau taime atoʻa mātou faʻanaho i te parau ʻevaneria. On fait des groupes. E faʻatupu mātou te mau pupu. Après, on dit, voilà, tel groupe, vous allez dans tel quartier. Parau mātou e terā pupu, haere ʻoutou i roto i terā roa i ʻō. Certains frères viennent me dire, Papa Ray, Haere mai te mau taeaʻe parau iāʻu ē, ce quartier-là, l'année dernière, on était là. Terā matahiti i maʻiri aʻe nei, i ʻō na mātou. Ce foyer-là, on est allé visiter. E terā ʻutuāfare i te mea ʻua fārerei, ʻua fāfā mātou. On nous a chassés. Tīaʻi mai mātou. Et là, tu nous demandes encore d'aller là-bas. E tē ani faʻahou mai ra ʻoe mātou e hoʻi faʻahou i ʻō. Vous savez quel est notre problème ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou e aha tō tātou fifi? On dit que ce foyer ne peut pas nous recevoir. Tē nā ʻō ra terā ʻutuāfare tē nehenehe e fāriʻi mai ia tātou. Pour nous, ce foyer, ce sont des lions. E nō tātou teie nei ʻutuāfare, mai te mea ra e riona riʻi te reira. C'est ce que disent les paresseux. Terā ia tā te mau paresseux e parau nei. Voilà comment je les réponds. Mea nā ʻō nei tōʻu pāhono. L'année dernière, c'est l'année dernière. Matahiti i maʻiri aʻe nei, matahiti i maʻiri aʻe nei. Peut-être cette année, il y a eu de l'eau qui est passée sous le pont. E te matahiti, tē vai ra te mea, te pape. Peut-être si ça n'a pas marché l'année dernière, peut-être cette année, ça va marcher. ʻAita i tupu matahiti i maʻiri aʻe, e tupu paʻi te matahiti. À partir de maintenant, Mai teie atu nei rā taime. Si vous voulez faire de l'exploit, Hinaʻaro ʻoutou faʻatupu te ʻohipa faʻahiahia. Arrêtez d'être paresseux. E faʻahupehupe faʻahou. Arrêtez de dire, aïe, on a fait ça il y a pas longtemps. E parau ē, ʻua nā reira. On a fait une campagne d'évangélisation il y a pas longtemps. ʻUa ravehia te parau ʻevaneria i te. Et voilà encore. E teie faʻahou ā. C'est pas vrai ? E ʻere ānei? Vous voulez faire des exploits ? Hinaʻaro tātou e rave te ʻohipa maere. Deuxième paresseux. Te piti o te taʻata hupehupe. Verset 14. ʻĪrava 14. La porte tourne sur ses gonds et le paresseux sur son lit. Tē ʻahu nei te ʻōpani ra i niʻa i tōna roto, e mai te taʻata hupehupe i niʻa i tōna nei roʻi. Vous avez déjà essayé d'ouvrir une porte et de fermer. Tāmata ānei ʻoutou e ʻiriti i te hōʻē ʻūputa, e tāpiri faʻahou iāna? Vous allez faire ça pendant toute une journée. Nā reira noa ʻoutou te roaraʻa te hōʻē mahana tāʻatoʻa. Ouvrez, fermez. Tātara, tāpiri. Ouvrez, fermez pendant toute une journée. Nā reira noa ʻoutou e. Qu'est-ce qui va se passer à cette porte ? E aha te ʻohipa e roʻohia mai i niʻa i teie nei ʻōpani? Elle va casser ? E fati ānei ʻoia? Vous savez, j'ai essayé. Des fois, quand je vais à Nutania, des fois, ceux qui sortent, eh ben, c'est tout le temps le gardien, il ouvre. Je sais pas combien de fois il fait, mais toute une journée, il fait que ça. E Nutania, tē ʻite ra vau te mau feiā tīaʻi, nā reira nō rātou, tāpiri te ʻūputa, tāmau, tāpiri te ʻūputa, tāmau. Mais laissez-moi vous dire que cette porte ne changera jamais. ʻIte mai ʻoutou terā ʻōpani, e tōna e taui noa. Et le paresseux sur son lit. E te taʻata hupehupe i niʻa i tōna ra roʻi. Qu'est-ce que cela veut dire ? E aha tā te reira e haʻapiʻi mai ra ia tātou? Ça veut dire il y a des membres qui font ça. Te auraʻa ra, mea rahi ia. Ça. Tē nā ʻō nei rātou. Un pas en avant, un pas en arrière. Un pas en avant, un pas en arrière. Hōʻē taʻahiraʻa haere i muri. Vous voulez faire des exploits ? Hinaʻaro tātou e rave i te ʻohipa maere. Maintenant, il faut arrêter de faire un pas en avant, un pas en arrière. ʻEiaha ia haere faʻahou e hōʻē tuʻuraʻa ʻāvae i mua, hōʻē tuʻuraʻa ʻāvae i muri, nā reira noa, nā reira noa. Parce que si vous allez faire cela, Mai te peu e nā reira noa, jamais vous allez faire d'exploits. ʻEita ia tātou e rave i te ʻohipa maere. Vous savez, ʻIte mai ʻoutou. Je suis, voilà, ça c'est à peu près les images, hein. Teie ia te mau hōhoʻa, hein. Je me rappelle en 85, Tē mau ra te matahiti 85 ra. À Nutania pendant 85, attends, oh non, en 2005 jusqu'à 2009. 2005, tae mai 2009. J'étais tout seul à Nutania, j'avais demandé à la mission de demander des volontaires pour m'aider à venir à Nutania visiter les prisonniers. ʻUa ani vau i te mau tauturu, nō pīhaʻi iho iāʻu, nō te haereraʻa e fārerei haere te mau ʻāuri. À cette époque, c'était président Marama et puis notre secrétaire, c'était Alger. E terā ra tau tō tātou ia ʻorometua Marama, pāpaʻi parau atoʻa, Alger, Jean-Claude. On a envoyé un circulaire dans toutes les églises de Tahiti. ʻUa tono mai ʻoia i te rata haʻati i roto i te mau ʻētārētia atoʻa nō Tahiti nei. On a attendu 2 mois. ʻUa tīaʻi mātou e piti ʻāvaʻe. 3 mois. E toru ʻāvaʻe. Vous savez, il y a combien de réponses ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou e hia o tei pāhono mai? Zéro. ʻAita roa atu hōʻē pāhono mai. Je suis allé voir Alger. Haere atu ra fārerei i te pāpaʻi parau rahi. De refaire un autre courrier, de demander dans le secteur 1. ʻA faʻahoʻi hāmani i te rata, faʻatae i te tuhaʻa hōʻē. Secteur 1, de Punaauia jusqu'à Moorea, Maranatha, Fatahou, vous connaissez tous. E terā ia tuhaʻa nō Papeʻete mā haere roa i Moʻorea. 2 mois après. Te tahi ʻāvaʻe i muri mai. Vous savez, il y a combien de réponses ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou e hia pāhonoraʻa? Il y a un. ʻĀ, hōʻē. Hōʻē tei pāhono. Le problème, il n'est pas d'ici, il est de Moorea. E ʻere rā hōʻē mero nō ʻō nei, e taeaʻe nō Moʻorea mai. Lorsque je participe à l'école sabbat, E ʻia tupu vau, je suis dans l'admiration lorsque je vois les moniteurs parler de l'évangile. E faʻahiahia rātou, e faʻahiti-anaʻe-hia te parau i roto i te ʻevaneria, te haʻapiʻiraʻa tāpati. Mais le problème, c'est qu'ils dorment. Te fifi rā, tē taʻoto noa. C'est vrai ou c'est faux ? Parau mau ānei rā ʻua hape? Deuxième paresseux, troisième paresseux. Te toru o te hōhoʻa o te taʻata hupehupe. Verset 15. ʻĪrava 15. Le paresseux plonge sa main dans le plat. E tuʻu ʻoia tōna rima i roto i te fāriʻi. Et il trouve pénible de quoi ? E de le ramener à sa bouche. E mea fifi nōna nō te ʻāfaʻiraʻa mai i tōna ra vaha. Bizarre, ce paresseux, hein ? J'aimerais inviter ce paresseux. Hinaʻaro e tītau manihini mai iāna. C'est qu'il met la main dans le plat. Mai te ʻōna tē tuʻu te rima i roto i te fāriʻi. Mais le problème, c'est qu'il aura du mal à quoi ? Te fifi rā. À manger le ma'a. E fifi tōna nō te ʻāfaʻiraʻa mai nei. Vous savez, lorsqu'on avait assisté à notre session il y a pas longtemps, I tō mātou rātereraʻa mai i roto i te tahi putuputuraʻa i te mau nei. Nous savons tous qu'aujourd'hui, nous sommes à peu près 4000 membres d'église. Mai te mea rā, ʻua hau riʻi tātou 4000 rahiraʻa mero ʻētārētia i Pōrīnetia. Dans l'école sabbat, on prend l'exemple parmi tant d'autres. I roto nō te tuhaʻa haʻapiʻiraʻa tāpati. Dans les 4000, il y a 2000 qui arrivent avant, pendant l'heure de l'école sabbat. E 2000 tē tae mai nei i te taime e haʻamata ai te haʻapiʻiraʻa tāpati. Dans les 2000 qui arrivent, vous savez, il y a combien qui ont étudié ? I niʻa i terā 2000, e hia tei tuatāpapa tā rātou haʻapiʻiraʻa? 600 et quelques. E 600 noa tiʻahapa. 600 tiʻahapa, tei tuatāpapa. Les membres d'église, nous savons tous que nous avons un repas. Mau mero ʻētārētia, ʻua ʻite tātou pāʻatoʻa te mea. Notre repas, c'est quoi ? E aha tā tātou nei māʻa e au ia ʻamu? C'est la parole de Dieu. Nō reira te parau ia a te Atua. Mais le problème aujourd'hui, c'est qu'on passe plus de temps à quoi ? À manger ce repas. Te fifi rā, ʻaita tātou e ʻamu faʻahou nei i teie nei māʻa nei. Mais c'est pour cette raison qu'on ne peut pas faire d'exploit. E te tumu ia tātou i te ʻore nehenehe e faʻatupu te temeio. Ce qui nous manque aujourd'hui. Te mea e ʻerehia ra tātou i teie nei mahana. Nos prières familiales, on ont cessé. Tō tātou mau pureraʻa ʻutuāfare, ʻaita faʻahou te reira. On passe plus de temps devant la télé. ʻUa rahi aʻe te taime i mua i te ʻāfata teata. L'étude de la parole de Dieu avec les enfants ont cessé. Taiʻoraʻa i te Pīpīria e te mau tamariʻi, ʻua ʻore atoʻa te reira. C'est vrai ou c'est faux ? Parau mau ānei, ʻaore ʻaita? On continue comme ça ? Tāmau noa hoʻi ia. Avant-dernier paresseux. E tā tātou, e taʻata hupehupe, e hau e faʻaoti atu ai. Le paresseux se croit plus sage que cet homme qui répond avec bon sens. Tē manaʻo ra ʻōna ē, ʻua rahi aʻe tōna paʻari, e hitu noa taʻata, e mea maitaʻi tō rātou feruri. Je prends un exemple parmi tant d'autres. E hōʻē noa terā hiʻoraʻa i roto i rave rahi. Imaginez un comité d'église. E haʻamanaʻo na tātou hiʻoraʻa hōʻē tōmite ʻĒtārētia. Le comité d'église décide quelque chose. E rave te hōʻē tōmite i te hōʻē faʻaotiraʻa. Une personne dans le comité n'est pas d'accord. E hōʻē mero tō te tōmite, ʻaita ʻōna e māuruuru. Qu'est-ce qu'il va faire ? E aha tāna e rave? Il sera toujours là respecté. E riro noa ʻōna e mūmū noa i niʻa i teie nei vāhi. On expose devant l'église. E muri mai te ʻohipa atu mō te ʻĒtārētia. L'église est d'accord. E ʻua turuhia te ʻĒtārētia. Et il sera toujours là respecté. Tē ʻō noa ra hoʻi ʻōna, ʻaita ʻōna e māuruuru ra. La Bible dit c'est un paresseux. Tē nā ʻō ra te Pīpīria, taʻata hupehupe terā. Avant de terminer. Hou e faʻaoti roa atu ai. Sur les paresseux. Nō niʻa noa teie nei taʻata haʻapaʻo ʻore. J'aimerais vous poser une question importante. Nā reira e ui, e uiraʻa faufaʻa rahi. Pensez-vous que les paresseux seront sauvés ? ʻUa nā ʻō ʻoutou e faʻaorahia te taʻata e ʻaita e ʻohipa ra? Pour répondre. Voilà, s'ils changent, oui. D'accord. ʻOia, mai te peu e taui ʻōna iāna, e taui ʻōna tōna huru. Le dernier paresseux. E terā taʻata hupehupe hopeʻa. Vous connaissez cette histoire, lorsque le maître avait remis à un, cinq, deux et puis trois serviteurs chacun des talents. Te parabole o te faufaʻa, o te ʻōperehia, i roto i te mau tāvini. Celui qui avait reçu un talent, qu'est-ce qu'il a fait ? ʻOia tē fāriʻi mai hōʻē tūtē faufaʻa. Vous connaissez l'histoire. Voilà ce que le maître lui a dit. Teie tā te Fatu i parau iāna. Son maître lui répondit, serviteur méchant et paresseux. Tē nā ʻō ra tōna tāvini, e te tāvini ʻino e haʻapaʻo ʻore. Tu savais que je moissonne où je n'ai pas semé. ʻUa ʻite ʻoe e ʻoti vau te vāhi tāʻu i ʻore i ueue. Et que j'amasse où je n'ai pas vanné. E haʻapuʻe vau te vāhi o tāʻu i ʻore. Mes chers amis, Mau hoa here. Je sais qu'en ce moment, c'est la nomination, c'est le comité préparatoire. ʻUa ʻite ʻoe teie mau taime, rave rahi ʻĒtārētia, tei roto i te taime māʻitiraʻa. Ce qui veut dire, le comité nomination vont nommer des personnes pour prendre la relève. Terā te auraʻa, e māʻiti mai te mau mero tōmite nomino, e te mau tiʻa faʻatere nō te mau taime i mua. Mais ce que je sais aussi dans l'église aujourd'hui, parce que je suis ancien d'église. ʻUa ʻite atoʻa vau i roto i te ʻĒtārētia, nō te mea tiʻa ʻĒtārētia atoʻa vau. Des personnes qui ont des talents. Mau taʻata e tārēni tā rātou. Vous savez qu'est-ce qu'ils font ? E tē aha ra rātou? J'ai essayé d'imaginer un terrain de foot. E hiʻoraʻa te tahua tuʻeraʻa pōpō. Il y a des joueurs. Terā te mau feiā haʻuti. L'entraîneur avec les remplaçants. Tē vai ra te faʻaineine e tōna mau mono. E ʻo vai atu ā? Plus les spectateurs. E te mau feiā mātaʻitaʻi. Les spectateurs, qu'est-ce qu'ils font ? E aha tā te mau feiā mātaʻitaʻi e ʻohipa ra? Ils sont là à quoi ? Encourager l'équipe. Faʻaitoito rātou i teie nei mau pupu. Mais malheureusement, dans notre équipe, Terā rā, i roto i teie nei mau pupu. Des personnes qui devaient être sur le terrain. Mau feiā ʻo tē au ʻia haere i niʻa i te tahua. Vous savez où est-ce qu'ils sont ? Des fois, soit ils sont sur les bancs des téléspectateurs. ʻAore rā tei niʻa rātou te vāhi mātaʻitaʻiraʻa. En train de quoi ? Tē aha ra? Et des fois, ils sont sur le banc de remplaçants. Te tahi mau taime tei niʻa rātou te pārahiraʻa nō te monoraʻa. Mes chers amis, Mau hoa here. Dieu vous a tous donné des talents. ʻUa oti te Atua te hōroʻa mai nō ʻoutou pāʻatoʻa. Ces talents, il faut les servir pour l'année prochaine. E nō te matahiti i mua nei. Amen. Amen. Lorsque le comité préparatoire viendra vous voir, voilà mon frère, il y a ma soeur, il y a que ça, l'année prochaine, il n'y a pas encore d'autres. Haere anaʻe mai fārerei, terā ia tā tātou e pāhono atu. ʻAita atu ai, terā anaʻe tei hōroʻahia mai. C'est avec ça que vous pouvez faire de l'exploit. Nā roto i te reira feruriraʻa, e nehenehe te mea e tupu. Si vous ne faites pas ça, ʻIa ʻore rā tātou i nā reira. Jamais vous allez faire d'exploit. ʻAita e te mea e nehenehe e tiʻaturihia. Avec Dieu, nous ferons des exploits. E te Atua e rotopū ia tātou e tupu te temeio. Vous savez, ces deux hommes, Teie nei taʻata e piti. Vous savez pourquoi ils ont réussi ? E aha te tumu rāua i manuia ai? Parce qu'ils avaient une vision. Nō te mea e ʻōrama tā rāua. Et vous, quelle est votre vision pour Dieu ? E tātou, e aha tā tātou ʻōrama? Et en plus, lorsqu'ils avaient des visions, E te mea, e ʻōrama faufaʻa tā rāua. Il faut avoir une grande vision. E au ra e ʻōrama ʻaʻano. Faut pas faire des petits trucs. ʻEiaha e rave te mau mea heihei. Vous savez, lorsqu'on fait des campagnes d'évangélisation, Rave anaʻe te mau poroʻi ʻevaneria. Je dis aux membres, voilà, on fait une campagne. Parau tāʻu mau mero, rā, faʻanaho tātou te poroʻi ʻevaneria. Pour moi, ce qui est intéressant, c'est les invités. Tāʻu mea faufaʻa roa te mau manihini e tae mai. Je leur demande combien d'invités on a. On va inviter. E ani vau ia rātou, e hia te manihini tā tātou e manaʻo ra e tītau mai. Au début, 50. Haʻamataraʻa mai, 50. Il n'y a pas longtemps, je dis, je suis pas d'accord avec 50, on va faire à 100. ʻAita i mua, manaʻo atu vau, ʻeiaha tātou 50, e 100. Maintenant, nous avons fixé à 200. E tuʻu mai ra rātou e 200. Notre projet, notre prochain projet, E tā mātou ʻōpuaraʻa, c'est de faire 400 invités. Tūraʻi atu ai 400. On a fait une campagne à Rimatara il n'y a pas longtemps. Ravehia te parau fānari ʻaita i maoro iho nei. J'avais dit aux membres d'église, combien d'invités vous pensez inviter ? Nā atu te mero tara, e hia manihini tā tātou manaʻo ra e tītau mai. Ils m'ont dit, 10, c'est déjà pas mal. Nā mai rātou 10, e ʻere te mea ʻino roa. Je leur ai dit, si c'est 10, moi je rentre à Tahiti. Nā atu, mai te peu 10, e hoʻi vau i Tahiti. Vous savez, on a eu combien ? Tē ʻite e hia tā mātou i roaʻa mai. Plus de 100 personnes. ʻUa hau atu te 100 taʻata. Ça, c'est ma vision. Terā ia tāʻu nei ʻōrama. Et vous, quelle est votre vision ? E aha tā tātou ʻōrama. Avec Dieu, nous ferons des exploits. E te Atua i rotopū ia tātou, e manuia. Vous savez, le mot avec. I roto i teie nei parau, e, e ʻo. Il faut remplacer par. E au i parauhia e nā roto. En Dieu. I roto. Avec Dieu. E ʻo te Atua. En Dieu. Nā roto iāna. Pour Dieu. Nō te Atua. Par Dieu. Nā roto i te Atua. Nous ferons des exploits. E tupu e te mau. Ce qui veut dire Teie te auraʻa. que lorsque nous sommes, comme avait dit Métard, E mai tā Métard i, lorsque nous sommes branchés en Christ, E ʻia tūʻati tātou i niʻa i te Metia. lorsque nous sommes enracinés en Christ, E ʻia ʻāʻāhia tātou i roto i te Metia. lorsque nous sommes englobés de Christ, E ʻia haʻatihia tātou i te Metia. lorsque nous sommes en Christ, E tei roto anaʻe tātou i te Metia. nous ferons des exploits. E rave tātou i te mau ʻohipa maere. Sans cela, ʻAore anaʻe te reira. il n'y a pas d'exploit. ʻAita e hōʻē ʻohipa maere e tupu mai. J'aimerais ne pas parler de l'exploit de cet homme. E faʻatupu i te faʻaʻite ia tātou te ʻohipa maere tā te taʻata e rave. Je pense que vous connaissez cet homme, Christ. ʻUa ʻite ʻoutou, ʻua ʻite te taʻata te Metia. Je peux pas terminer le message sans parler de cet homme. E tū nei e ʻōpani i teie nei parau. C'est le meilleur et il sera toujours le meilleur. ʻO ʻōna te mea maitaʻi, e ʻo ʻōna te mea faʻahiahia roa. Il a créé des anges. E ʻua poiete ʻoia i te mau merahi. La Bible dit qu'il a créé des myriades et des myriades d'anges. E mau miriati, mau miriati rahiraʻa merahi. Savez-vous, ça fait combien une myriade ? ʻUa ʻite ʻoutou e hia rahiraʻa terā hōʻē myriade ? Ça fait combien une myriade ? E hia rahiraʻa rātou ? Lorsque vous allez regarder dans le dictionnaire, le mot myriade, ça veut dire un nombre illimité, voilà, innombrable. Terā ia te auraʻa, hōʻē nūmera e ʻita e nehenehe e taiʻo. Mais une myriade, ça fait 1000 milliards. Terā ia e hōʻē ia tauatini e miriatiraʻa, hōʻē ia miria. Jésus a créé des milliards et des milliards d'anges. E mea rahi mau miriati, miriatiraʻa. Lorsque Jésus les appelle, vous savez qu'est-ce qu'ils font ? E ʻia piʻi Ietu ia rātou, e aha tā rātou i rave ? Tout de suite, ils courent. Terā hoʻi te mea. Lorsqu'ils arrivent devant le Christ, vous savez qu'est-ce qu'ils font aussi ? E aha tā rātou i rave, e tiʻa mai rātou i mua. Se voilent la face. Et ils se mettent à genoux. Pāruru tō rātou mata, tūturi rātou i mua ia Ietu. Et ils attendent l'ordre. Tīaʻi rātou. Magnifique, n'est-ce pas ? E ʻere ānei mea nehenehe. Nous savons aussi qu'il avait créé notre monde. ʻUa ʻite atoʻa tātou nāna i hāmani tō tātou ao. Il avait créé notre monde, il avait placé Adam et Ève. Tuʻuhia mai Atamu rāua Eva i roto i teie nei ao. Nous connaissons la suite de l'histoire. ʻUa ʻite tātou te ʻāmuri mai. Nos premiers parents ont chuté. E ʻua hiʻa rāua i te ʻōpiti. Les a chassés du jardin. E tuʻuhia mai rāua i rāpae i teie nei ao. Mais ce que j'ai aimé, E tāʻu rā i here rahi roa. C'est que celui qui les a créés ʻO ʻoia tei hāmani ia rāua, tei poiete. Les a aussi accompagnés lorsqu'ils sont sortis. ʻUa ʻāpeʻe atoʻa mai ia rāua i piti i te taime rāua. 4000 ans plus tard. 4000 matahiti i muri mai. Il est né dans une crèche. Fānauhia mai i roto i te hōʻē vāhi nō te ʻanimara. Parmi les animaux. I rotopū i te nohoraʻa ʻanimara. Dans une étable. I roto i te hōʻē nohoraʻa nō te ʻanimara. Je sais pas si vous avez déjà visité des poulaillers. ʻAita vau i ʻite ʻua haere anaʻe ʻoutou i te mau vāhi. Des fois, avec les jeunes, on va visiter les poulaillers. I te mau taime te feiā ʻāpī, haere mātou e mātaʻitaʻi i te vāhi. De loin, les jeunes, ils tiennent le nez comme ça. E teie tā te feiā ʻāpī tāpeʻa atu rātou. Certains jeunes n'osent même pas entrer. Te mau feiā ʻāpī ʻaita e haere roto nō te hauʻa. Celui qui avait créé le monde. ʻO ʻoia tei hāmani tō tātou nei ao. Vous a créé, qui m'a créé. E hāmani ʻoutou, hāmani atoʻa iāʻu nei. Est né parmi les animaux. Fānauhia i rotopū i te mau ʻanimara. Lorsqu'il était né, E i tōna fānauraʻahia. Un ange est venu annoncer cette nouvelle aux mages, Tae mai ra te hōʻē merahi faʻaara i te parau. Lorsque vous allez lire dans Luc chapitre 2, versets 13 et 14, E taiʻo tātou i roto i te pene 2, ʻīrava 13. La Bible dit, une multitude d'anges se joignirent à cet ange pour chanter une gloire. Tē nā ʻō ra, e rave rahi mau merahi ʻo tei faʻahanahana faʻateitei iāna. Il a grandi. E ʻua paʻari mai ra. Il a guéri les aveugles. ʻUa faʻaora i te mau matapō. Sa vie, c'était une vie d'exploit. Tōna oraraʻa, e mau ʻohipa faʻahiahia anaʻe tāna i rave. Les morts, il les a ressuscités. E te mau feiā pohe, ʻua faʻatiʻa faʻahou mai ʻoia. Un jour, on devait lapider une femme. Te hōʻē mahana, tē perehihia ra te hōʻē vahine i te ʻōfaʻi. Heureusement qu'il était là. Auaʻe rā, maoti tei reira ʻoia. Vous connaissez l'histoire. ʻUa ʻite ʻoutou teie nei ʻāʻamu. Un soir, ils avaient décidé de traverser la mer de Galilée. Hōʻē pō, ʻōpua rātou e rātere nā niʻa i teie nei miti nō Tarirea. L'eau commençait à entrer dans la barque. Haʻamata mai ra te pape e maniʻi i roto i teie nei poti. Et il avait dit, vague, houle, la mer, calme-toi. E ʻua parau ʻōna i teie nei moana, i teie nei tai. Le vent et la mer ont entendu sa voix. Māmū te mataʻi, māmū te miti, ʻua faʻaroʻo i tōna reo. Savez-vous pourquoi ? Parce que c'est le Dieu de créateur, c'est le créateur de toutes choses. Nō te mea, e Atua teie nō te natura, e Atua nō te mau mea. J'aimerais vous poser une question. Hinaʻaro e ui tātou te hōʻē uiraʻa. Savez-vous quel est le plus grand exploit du Christ ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou e aha te temeio rahi aʻe tā Ietu i rave? Amen. Et vous, sacrifice. Laissez-moi vous dire son plus grand exploit. Faʻatiʻa mai ʻoutou iāʻu e faʻaʻite atu ia tātou te ʻohipa faʻahiahia roa aʻe tā Ietu i rave. Lorsqu'il s'est agenouillé devant la créature. Tōna ia tūturiraʻa i niʻa i tōna ra ʻāvae, i niʻa i te mea tāna i hāmani. Lorsqu'il avait lavé vos pieds. E tōna i hororaʻa mai i tō ʻoutou ʻāvae. Dans le ciel, des myriades d'anges viennent et se mettent à genoux devant lui. E i roto i te raʻi teitei, mau miriati, mau rahiraʻa mau mea mai tūturi i mua iāna. Lorsqu'il est venu sur terre, I tōna haereraʻa mai i te fenua nei. Il serait prêt à agenouiller devant toi. E ʻua haere mai ʻōna e tūturi i mua iā ʻoe. Ça, terā, un des plus grands exploits. Hōʻē terā te mau ʻohipa faʻahiahia roa, tā te Mesia. Et lorsqu'il avait accepté ça, E iāna i fāriʻi i te reira. Il a voulu terminer sa course quelque part sur le mont Golgotha. ʻUa hinaʻaro ʻōna e faʻaoti i tōna tere i te fenua nei, i niʻa i te mouʻa i Torotota. Il a été crucifié parmi des brigands. E faʻatātaurohia i rotopū i te mau feiā ʻeiā. Nous connaissons aussi cette histoire. ʻUa ʻite atoʻa tātou i teie nei ʻāʻamu. On dit que lorsqu'il était mort, Tē parauhia ra te taime ʻoia i pohe. La terre a tremblé. E ʻua haʻuti te fenua. Vous allez lire dans Matthieu. Taiʻo anaʻe ʻoutou i roto i te Mataio. Pourquoi ? Parce que la terre reconnaissait en lui le créateur de toutes choses. Nō te mea, tē ʻite ra te fenua ē, teie te mana poiete ʻo tei hāmani iāna. Le soleil qui devait briller à midi ce jour-là E te mahana ʻo tei au ʻia ʻama mai, i ʻō ra mā piti. S'est assombri. E ʻua haʻapōuri ihora te mahana. Vous savez pourquoi ? E, nō te aha? Parce qu'il reconnaissait que son créateur vient de mourir. Nō te mea tē ʻite atoʻa ra te mahana, teie te mana poiete i hāmani iāna, teie te pohe. Les oiseaux du ciel qui ont l'habitude de chanter tous les jours. Te mau manu o te raʻi ʻo tē mātau i te hīmene i te mau mahana atoʻa. Ils ont aussi cessé de chanter. E ʻua faʻaea atoʻa rātou i te hīmene i taua taime. Savez pourquoi ? E aha te tumu? Parce que le créateur de toutes choses. Nō te mea, te mana poiete o te mau mea atoʻa. On dit que Tē parauhia ra ē. Qu'il pleuvait ce jour-là. E ʻua topa mai ra, ʻua maʻiri mai ra te ua. Mais d'autres personnes disent que c'est pas la pluie. Tē parau te tahi mau taʻata, e ʻere te ua. Ce sont les larmes. E roimata ra. De plusieurs anges. E rave rahi mau merahi, nō niʻa i te raʻi. Pourquoi ? Nō te aha? Parce qu'il voulait faire un exploit. Hinaʻaro ʻōna e rave i te tahi ʻohipa maere. Arue voulait faire de l'exploit. Taritia Arue, rave tātou. Chaque responsable d'église. Te mau faʻatere tātaʻitahi o te ʻĒtārētia. Apprenne à se mettre à genoux. E haʻamātau tātou i te tuʻi i te turi. Apprendre maintenant. Haʻapiʻi tātou i teie nei. Et que l'église aussi arrête de murmurer. E ʻia faʻaea atoʻa te ʻĒtārētia te amuamu. Que l'église arrête de rouspéter. E faʻaea atoʻa i te amuamu noa. Parce que sinon, on pourra pas faire d'exploit. Mai te peu mea ʻaita, eʻita te temeio e nehenehe e tupu mai. Jésus revient bientôt. Fātata roa Ietu i te hoʻi mai. Vous savez, nous vivons une époque très spéciale. Tē ora nei tātou i te anotau taʻa ʻē roa. Nous sommes arrivés au temps de la fin. Tae tātou i te anotau parauhia hopeʻa. Jésus revient bientôt. Fātata roa Ietu i te hoʻi mai. Pour le peu de temps qui nous reste. Terā noa taime poto. Maintenant, nous devons faire des exploits. E teie te taime tātou e rave ai te tahi mau ʻohipa maere. Cet après-midi, je vous raconterai encore d'autres choses. E teie nei hora, hei, faʻatiʻa atu te tahi mau. Et je suis sûr que la plupart d'entre vous ne seront pas là. E rave rahi paʻi ia, Si vous êtes là, ça, c'est vraiment de l'exploit. Mai te peu tei ʻō nei tātou ra, mea ʻohipa faʻahiahia terā. Je sais que les adventistes, ils font seulement le brouhaha que le matin. E mai te mea ra te mea, e rahi mai te taʻata poʻipoʻi noa. L'après-midi, ils n'ont plus brouhaha. E te ahiahi nei, varavara roa te taʻata. Si vous êtes là, Mai te peu tei ʻō nei tātou. C'est un début de votre exploit. Tē haʻamata ra i te temeio, e te ʻohipa faʻahiahia. Je serai là à 14 heures. E tei ʻō nei tātou te hora 2 ʻāruʻe. Je vous parlerai de Nuutania. E faʻatiʻa atu i te mau ʻāʻamu faʻahiahia. À partir de maintenant, il faut arrêter d'être des paresseux. Mai teie nei haere atu ai, ʻeiaha tātou e hōhoʻa, teie nei hōhoʻa. Dis, nous ne sommes plus des paresseux. E parau, ʻere tātou taʻata ʻohipa ʻore. Amen. Amen. Connaissez l'histoire de cette femme avant de terminer. ʻUa ʻite tātou te ʻāʻamu nō teie nei vahine. Cette femme, elle s'appelle Ellen MacArthur. E ʻo Margaret Ellen MacArthur tōna iʻoa. C'est la seule femme qui a voulu traverser le monde en voilier, en faisant une course. E teie nei te vahine ʻo tei ʻōpua e rātere i teie nei ao, nā roto i tōna pohe. J'ai suivi son parcours. E mea rahi te taʻata ʻo tei ʻore i turu tāna ʻōpuaraʻa. Tous ceux d'Angleterre suivaient aussi. Pauroa nō te fenua Peretāne tē peʻe ra i tōna rātere. À chaque fois, elle appelait à son papa. Pauroa te taime tē piʻi ra ʻoia i tōna metua tāne. Et surtout lorsqu'elle traversait des moments cycloniques. E terā taime nā roto ʻōna te mau mataʻi pūai, raro faʻi. Elle disait à papa, je veux rentrer, je veux rentrer. Tē parau ra tōna metua, hinaʻaro vau e hoʻi, hinaʻaro vau e hoʻi. Son papa lui dit, non, continue, continue. Nā metua, ʻeiaha, haere, haere, haere i mua. Plusieurs fois, elle est tombée du mât. E rave rahi atu taime tōna toparaʻa i niʻa i tōna poti. Avec certaines côtes qui sont cassées. Te tahi mau ivi ʻaoʻao tei fatifati. Elle avait décidé d'abandonner la course. E ʻua nā ʻōna ē, ʻua oti, faʻaruʻe i teie nei tataʻuraʻa. Et son papa lui disait, non, ma fille, continue. Parau noa ra tōna metua tāne, ʻeiaha, ʻeiaha, tāmau, tāmau te tere. Elle est arrivée en troisième position. E ʻua tae rā mai ʻōna, ʻōna te nūmera toru. Et lorsqu'elle est rentrée en Angleterre, E tōna hoʻiraʻa i te fenua Peretāne. Plusieurs personnes E rave rahi mau taʻata. Sont venues sur le quai. ʻO tē haere mai i niʻa i te ua hau. Vous savez pourquoi faire ? ʻUa ʻite ʻoutou nō te aha? En ce moment, nous traversons des moments difficiles. Teie te mea, tē nā roto nei tātou i te mau mataʻi raro faʻi. Satan fait tout pour qu'on puisse abandonner Christ. Tē ʻimi ra Tātane i te mau mauhaʻa atoʻa ʻia faʻaruʻe tātou i te Mesia. Dieu, à travers ses serviteurs, vous dit, faut aller de l'avant. Faʻaitoito. Tē piʻi mai ra te Atua nā roto i tōna mau tāvini, ia tātou pāʻatoʻa. Lorsque Jésus reviendra, Haere i mua, ʻia tae mai Ietu. Lorsqu'il sera accompagné par des myriades et des myriades d'anges. E ʻāpitihia mai ʻōna miriati, miriati rahi. Vous savez qu'est-ce qu'ils vont faire, ces anges ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha tā te mau merahi e ʻohipa e rave, mau merahi? Parce que ce sont des personnes et des femmes et des hommes qui ont fait des exploits. Nō te mea e mau tāne, mau taeaʻe, mau tuahine ʻo tē rave i te mau ʻohipa faʻahiahia mau. Avec Dieu, nous ferons des exploits. E te Atua i rotopū ia tātou, e rave tātou i te mau ʻohipa faʻahiahia. Retenez ce verset. ʻUa ʻite ānei tātou i teie nei ʻīrava?